Bismillahirrahmanirrahim. Ni video yang ke-17 mơ̆ng pai ilmu nahu kitab Iqna'ud Dhamir. Yang ke-17 ni insya Allah lăn pai ia mơtrah-trah sĭt kơyua hŭ kĕ djŏ pơyol dŏ ôgai kĕn tơ lang tan kơnăl mơ̆n insya Allah kơ lĕ faslun. I'lam annal isma al-ghaira al-mutamakkina ala samaniyati aqsam. Pơthâo wĕ sơbiă biă isim kông gơ̆ iâu lĕ ghairu mutamakkin năn ala ti ngŏ samaniyati tơpăn aqsam jenih, tơpăn bagian. Al-awwal yang kơsa ñu, tơpăn yang kơsa ñu al-mudmarat, iâu mơna dhamir. Dhamir nơm kơnai nơm mơna ñu lĕ yua lĕ čăm tơ lĕ hư kâo ñu, tơng pih ñu, tơng iâu dhamir. Nahwu msel ñu ana, ana lang lĕ hŭ lăn, atau lang lĕ kâo. Bơnăn yang kơsa, ana, yang kơdua ñu darabtu, jơbă tu ni kâo hô tong, hŭ lăn hô tong, bơni dhamir gai. Yang kơklâo ñu iyaya, jơbă iyaya ni dhamir gai. Wa darabani, jơbă ni ni dhamir gai. Li, jơbă li ni, ya ni dhamir gai. Kulluha tơng pih ñu năn lil mutakallim, ơntŏ hi gang kông mơyai, msel lĕ hŭ lăn, atau lăn tong, atau mai pă lăn, atau ñu hô tong lăn, tơng pih ni iâu lĕ dhamir. Muzakkar, gang kông msel kai mơyai, atau muannas, atau kơmai mơyai. Tan tơng pih dhamir năn wa hiya, tan ñu năn sab'una dhamiran, ñu mta 70 dhamir. Kông kăt akan hi khan. Lăn pai gô sơnă wă kơyua bơni hŏng ta djŏ pơyol ôh. Năn dhamir năn, ñu hô 70. 70. Kơlai lĕ 14. 14, 14 mơ̆ng ñu, minha mơ̆ng ñu, 14 ni, 14 ni, mơna 14, minha mơ̆ng ñu, lil marfu', pă raf'un. Muttasil, kông kăm, kông kăm hŏng fi'il ni nă. Wa hiya tan ñu năn, bơni ni, bơni iâu dhamir ni. Darabtu, kâo hô tong, darabna, drei hô tong. Darabta, hư hô tong. Nă, darabtuma, dua gang hư hô tong. Darabtum, tơng pih hư hô tong. Darabti, hư hô tong, tơpi pơđao ơntŏ kơmai. Darabtuma, dua gang hư hô tong, tơpi pơđao sơmgăp kơmai. Darabtunna, tơng pih hư hô tong, tơpi pơđao ơntŏ kơmai. Daraba, ñu hô tong, dhamir tŏ kăt tơlăm nă, ñu nă. Daraba, dua gang ñu hô tong, dhamir tŏ kăt tơlăm ñu, dua gang ñu. Darabu, tơng pih ñu hô tong, dhamir tŏ tơlăm ñu. Darabat, tơpă dhamir ñu nă mơna kơmai, ñu kơmai, tŏ kăt tơlăm nă kơyua ñu hô ta ni. Darabata, darabata, dua gang ñu, tŏ tơlăm ñu năn. Kơyua ñu hô dua gang kơmai, darabata, darabna, tơng pih kơmai nă hô tong. Tơng pih kơmai nă hô tong. Tơ năn ñu hô 14. Tan 14 kai wa 14 minha marfu', ñu năn nă pai brih wăng munfasil, kông ñu čơlah, čơlah ti gang, ñu hô tŏ kăm mơ̆ng fi'il bơni ñu tŏ kăm. Tơ ñu čơlah, tan čơlah nă bơ, ñu năn ana. Nă, ana mơna hŭ lăn, nahnu mơna drei, anta mơna hư, antuma dua gang hư, antum tơng pih hư, pơđao ơntŏ lơkai, anti hư kơmai, antuma dua gang hư kơmai, antunna tơng pih hư kơmai, huwa ñu, ñu lơkai, huma dua gang ñu, ñu lơkai, hum tơng pih ñu, tơng pih ñu lơkai, hiya ñu, ñu kơmai, huma ñu, dua gang ñu, dua gang ñu kơmai. Hunna tơng pih ñu, tơng pih ñu kơmai. Tơ năn bơni hô 14. Wa 14, tan 14 kai, minha mansub, lil mansub, ơntŏ pơđao brih tơpă. Al muttasil kông kăm hŏng fi'il. Muttasil kăm hŏng fi'il tan ñu năn. Darabani, djă kơ lĕ brih tơpă kơyua bơni ñu tŏ mpĭ maf'ulun bih. Ñu hô tong lăn. Darabana ñu hô tong drei. Darabaka ñu hô tong hư. Darabakuma ñu hô tong tơng dua hư. Darabakum ñu hô tong tơng pih hư. Darabaki ñu hô tong hư kơmai. Darabakuma ñu hô tong dua gang hư kơmai. Darabakunna ñu hô tong tơng pih hư kơmai. Darabahu ñu hô tong ñu. Ñu hô tong ñu, ñu lơkai. Darabahuma hô tong dua gang ñu. Darabahum ñu tong tơng pih ñu. Darabaha, ñu tong ñu, ñu kmai. Darabahuma, hô tong ñu, dua gang ñu, dua gang ñu kmai. Darabahunna, tong tŭng pih ñu, tŭng pih ñu kmai. Tŭng pih čơpă ni na ka tŭng pih năn gơ̆ iâu ñu lĕ damir gai, tapi gơ̆ iâu ñu lĕ mansub muttasil, ñu dŏ lơbĭ mansub bai pih tơpă, kơ yua ñu năn maf'ulun bih. Dan ñu kăm hŏng fi'il. Dan tơƀô̆ nơ̆ kañ hô 14 gai, wa arba'ata asyara minha lil mansub munfasil. Ñu năn dŏ lơbĭ pih tơpă gai, maf'ulun bih gai, tapi ñu năn čơlah ti gang. Nah, čơlah ti gang, misal lĕ iyaya, čơpă ya anei anei. Ñu năn damir. Năn, mai pă hơ, atau pă hơ, atau pă hơ. Iyana pă, iyaya năn pă hlăn. Hlăn kâo mơao. Pă hlăn, iyana năn pă tơgai. Iyaka pă lei na anei damir. Iyaka anei hơ, pă hơ. Iyakuma, dua gang hơ. Nah, iyakum, ñu năn. Kum, ki, kuma, kunna, hu, huma, hum, ha, huma, hunna. Pô pơnui yua kâo mơkăn anei yơh. Nah, čang pai kông kông anei ñu tah, nah, kơ lăn khăn video anei ñu tah nah wă. Wa arba'a asyara minha lil majrur, dan 14 gai năn yơh mơ̆ng ñu lil majrur, pai pih mla. Pai pih mla. Muttasil ñu kăm. Wa hiya dan ñu năn li, li năn ya anei. Nah, li năn pă hlăn, lana pă tơgai, laka, kuma, kum. Nah, li năn lăng lĕ pă atau lăng lĕ ơntŏ. Pô hơpin lai li tŭng pih ñu anei, ki, kuma, kunna, lahu. Li năn harfu jar. Nah, hu jar pă hlăn ki năn, harfu jar năn. Lahuma, lahum, laha, lahuma, lahunna. Pơ anei iâu lĕ majrur, kơ yua ñu dŏ hâo huruf jar mai, pă hlăn atau kyâo hlăn. Wa laisa fil majrur minal munfasil syai'. Dan pă majrur năn hô damir munfasil ôh, ñu damir muttasil kăm, samơ̆ hô damir čơlah kăm, hô bơi kăm ôh, năn hô mta ôh. Nah. Pơ năn yang kơsa, mơna yang kơsa mơkăn anei, yang kơsa mơkăn anei, tơl mơyang mơ̆ng gơ̆ng damir. Nah, damir. Damir ñu hô 70, damir kơ hô yap lŏm mơkăn anei. Dan yang kơdua isim ghairu mutamakkin gai, năn yơh dŏ tơlăm gai, gơ̆ iâu ñu lĕ asmaul isyarat. Isim, isim isyarat. Isyarat. Ñu hô za, ñu hô zani, ñu hô zaini, ñu hô ta, ñu hô ti, ñu hô tah, ñu hô tih, ñu hô zahi, ñu hô tahi, ñu hô tani, ñu hô taini, ñu hô ulai, ñu hô ula. Nah, tŭng pih năn, gơ̆ iâu lĕ isim isyarah. Isim isyarah năn kơt ngă anei năn tơl hĭ nai hơsĕt, tian tian tơl hơpin lĕ tơl năn pă isim isyarah pă čơƀai ñu, ñu misal lĕ haza, hazani, haulai, ha tilka, kuma, pơ năn iâu lĕ isim isyarah. Tơl năn pă pơ năn nao. Pơ anei kăn maksud tơpơkăt năn yơh čĕ bơ tơl thâo lĕ isim isyarah anei tơmơ̆ lĕ isim ghairu mutamakkin. Yang kơklâo ñu asma mausulah. Čăm tơl iâu lĕ isim mausul năn. Isim mausul. Isim mausul ñu năn alladzina, allazani. Lăng ñu lĕ kông, u gang kông, gang ñu kông. Pơ anei năn ni atau lăng lĕ năn. Nah, pơ anei năn isim isyarah mơna tơl čai lĕ pơ anei atau lĕ pơ năn. Dan isim mausul lăng lĕ gang kông. Allazina, allazani, dua gang, allazaini, dua gang, dua gang gai. Nah. Allazina, tŭm tŭm, allati, kông, kông kmai, allatani, kông gai, dua gang kmai, allatin, allataini, allati, allati, allawati, pơ anei čơmô, u gang kông, tapi đai kmai, đai anei kơ hô, đai anei kơ hô, ma, ta năn, hơkĕ hơkĕ, hơkĕ hơkĕ kông, man, hai hai, atau u gang kông, ayyu, hơkĕ kơđeh, ayyatu, đai kmai, pơ anei đai kơkai. Alif dan lam pă makna kông allazi fil ismil al fa'il, pă isim fa'il, al ism maf'ul, nahwu, pơ anei isim fa'il anei ad-daribu. Pơ anei ñu hô alif dan lam anei, čơpă alif lam anei lăng lĕ, alif lam anei iâu alif lam isim mausul. Nah, tơl năn ad-daribu pơ anei năn al-madrub anei pơ anei iâu isim maf'ul. Nah, isim maf'ul. Dan alif dan lam anei năn gơ̆ iâu ñu lĕ isim mausul ñu năn al-madrub u gang kông djŏ gang tong. Zu. Zu anei năn pơ anei isim mausul gai. Nah, tơl năn lĕ wa ja'a zu, bi makna hŏng makna allazi, zu năn makna allazi, tapi fi lughati Bani Tay. Pă lughah Arab Tay, Arab Tay anei anei, ñu pơđai zu anei isim mausul gai. Ism mausul gai. Tui anăn kăt lai pơ lĕ ja'ani zu darabaka. Zu darabaka hô tal mai pă hô lăn, u gang kông darabaka ñu hô tong hơ ai allazi darabaka. Wa'lam anna ayya wa ayyatan wa ayyatan mu'rabatun. Mơ̆ anăn ñu lĕ kăt khăn kha lĕ ƀai thâo wă, čă pă boh mnuih ayya, dan ayyata anei anei, ayyu, ayyata anei anei, ñu anăn mu'rab hô kăn mabni ôh. Kăt pă čăp ƀai pi anăn. Dan yang kơpă ñu, ism ghairu mutamakkin, anăn yơh asmaul af'al, wa hiya ala qismain, ism af'al, ism af'al lah kơ lĕ hô dua čơni, al-awwal čum gao ñu bi ma'na amrul hadir, pđaư pŭk dŏ hadir. Mnuih kông tĕ pđaư mnuih yang kơdua, pđaư mnuih kông dŏ mnŏ tơgai anăn, iâu lĕ hadir, pđaư hadir. Mislu ruwaida. Ruwaida. Ruwaida mơ̆ kơ anei kăt čĕ pi anei lĕ, ruwaida, anăn yơh yang kơdua, kơ lĕ ruwaida bi ma'na amhil, mơ̆ tih čang sĭt nao, čang sĭt, dŏ sĭt, dŏ kđăng sĭt, mơ̆ ruwaida. Mơ̆ pđaư gang, pđaư gang. Ism mơ̆n tapi pđaư, ism pđaư. Wa balha wa hayya hal wa halumma. Nah, wa balha wa hayya hal wa halumma. Tŭng pih anăn ism kông pđaư ñu ntŏ hi pđaư amrun hadir. Dan yang kơdua ñu kơ lĕ wa ma'nal fi'l madi misla hayhata wa shattana. Nah, hayhata wa shattana. Tŭng pih ñu anei ñu ism, ñu asma, ism, tapi ñu lĕ asmaul af'al. Mơ̆ ñu ism mơ̆n tapi gang hô ñu ntŏ hi pđaư gang. Hayhata. Msal yang kơ klâo anei kăt msal ƀai tơgai kơ lĕ hayhata bi ma'na ba'uda mơ̆ tah yơh. Nah, shattana bi ma'na iftaraqa mơ̆ čơlah. Kơ lĕ anăn. Tui anăn, dua anei ism af'al dan amrun hadir dan madi, fi'lul madi. Tŭng pih anei anei, tơgai hô kăn lĕ pai đun anei ƀai tơgai blŏ lăn pi anei anăn ntŏ hi ƀai tơgai thâo lĕ, pi anei iâu lĕ asma mutamakkin, asma mutamakkin. Asma ghairu mutamakkin, ñu hô tơpăn čơni. Ôkê, tơƀô̆ anăn kơ yang kơ lơmơ kơ lĕ asmaul aswat. Hơdôm hơdôm ism al aswat kông săp soh mơ̆n. Wa hiya allati laysat asma mustaqillah, dan ñu anăn ti hô kăn ism dŏ hơtai ñu, independent atau lĕ hơtai ñu soh ôh, walakin nafsu aswatuha tadullu alal ma'ani. Tetapi čă pă săp tơp ñu anăn, săp ñu anăn mơ̆ kơ anei anăn, ñu tơčai khan nao ti ngŏ ma'na, ma'na kĭ sa. Mơ̆ ñu lĕ ñu gŭm eng anăn, ñu hô mta, hô ma'na ñu ôh, tapi ñu tơčai khan lĕ pi anei anăn ma'na ñu anei. Tui anăn msal ñu ƀai lĕ ah, ah. Ah, ah anăn mơ̆ kơ anei anăn mơ̆ kơ. Msal lĕ lĕk anăn lĕk pă, kơ lĕ ah, ah mơ̆ kơ anei, ah, ah tadullu alal hakka. Nah, hakka. Mơ̆ ñu lĕ, ñu hukka anăn mơ̆ ñu kgao atau ñu ktal kơ anăn. Pi anăn ñu lĕ ah, ah. Wa uf, uf anăn mơ̆ kơ anei tadullu ala ma'na ta'assaf. Mơ̆ ñu lĕ ta'assaf anăn mơ̆ ñu lĕ tuh tai atau lĕ, mơ̆ iâu lĕ sorry atau lĕ sŏk sơdai anăn anăn. Wa bakh, wa nakh, wa ghaqa. Nah, tŭng pih ñu anăn gơ̆ iâu ñu lĕ asmaul aswat. Ñu anăn mơ̆ ti tơlăm ism ghairu mutamakkin. Yang kơ năm ñu asmauz zuruf, wa hiya ala qismain, mơ̆ ism zaraf. Zaraf ñu hô zaraf zaman. Zaraf zaman mơ̆ ñu lĕ, gơ̆ iâu ñu lĕ zaraf zaman, gơ̆ pđaư ñu ti ngŏ masa pi wili, msal lĕ iz, iza, mata, kaifa, ayyana, amsi, muzzu, muz, munzu. Tŭng pih anăn gơ̆ iâu ñu lĕ asmauz zaman. Pi anăn ñu lĕ insya Allah, tui anăn tal ism zaman, ism makan, tui akan hĭm yai ñu pi ñu čơƀai, tapi pi anei kơ lăn kơ nda čĕ ñu pnă pnă, ntŏ hi ƀai tơgai thâo lĕ pi anăn iâu lĕ ism ghairu mutamakkin. Qattu, audhu, qablu, ba'du. Dan kơ lĕ wal akhirani, akhirani pi anei qablu hŏng ba'du anei. Yakuna tơ̆ng dua ñu anăn ta yơh mabniyani, ñu čơ̆ng bina, čơ̆ng mabniyun. Idza kana pi lĕ kana tơ̆ng dua ñu anăn čơ̆ng mudaf, ma'a kauni mudafun ilaih. Pă mudhafun ilaih ñu jơ̆ng mudhaf, dan mudhafun ilaih pă ñu nĕ mahzuf manwiyan. Mahzuf, mahzufan manniyan, mơna kông găng hazaf ñu klă, manniyan mơna ñu lĕ găng niet kông khăn hô boh pơnuih kĕ tŏ lăm năn. Nă, kơ iâu lĕ manwiyan nă. Mislu qaulihi ta'ala, mislu qaulihi ta'ala, msăn yua kơ firman Allah Ta'ala, "Lillahil amru min qablu wa min ba'du." Tui năn čơpă hơtai mơ̆ng min qablu nă pô khăn hô kĕ, dan min ba'du nă pô khăn hô kĕ ñu tŏ lăm boh pơnuih năn. Wa zarful makan, dan zarfu makan năn kơnai năn, msal ñu yua kơ haitsu, quddamu, tahta, fauqa. Tapi bi syart, hŏng syarat ñu nă, syarat kĕ, kaunihima mudhafain, khăn yơh pơ ñu nă mudhaf, đai ñu mudhaf. Nă. Apilai hô ñu mudhaf ôh năn, găng hô jơ̆ng ñu, jơ̆ng ism mutamakkin ôh. Wal mudhafun ilaih mahzuf manwiyan, dan mudhafun ilaih năn kơnai găng lŏp ñu klă hŏng manwiyan, mơna niet khăn yai mơ̆ng kĕ hơtai mơ̆ng ñu. Yua kơ hŏng boh pơnuih kơ ngŏ gai. Yang ketujuh ñu asmaul kinayat. Angan-angan kông kinayah, msal lĕ kam, hơdôm, kadha, yani, huma. Kam hŏng kadha, hơdôm, atau lĕ yani. Wa huma, dan dơ̆ng dua ñu năn iâu kinayat anil adad. Kinayah kông găp đai ñu, ti ngŏ adad mơna sơmnuôn, jumnuôn, nă, đai ñu tŏ jumnuôn. Wa kaita wa zaita. Boh pơnuih kaita dan zaita ni găp đai ñu huma kinayatani anil tahaddus. Pă mjai, yua ni atau yua dih năn. Nă, bơnăn găp đai mjai. Bơnăn iâu lĕ asmaul kinayat. Dan yang kedelapan ñu murakkab binai. Kalau mjai gơ̆ murakkab binai bloh, mơkơnai săt năn, mơkơnai ôh video yang ke-16. Tui năn msal ñu nahwu ahada asyara, wa qad marra zikruhu fi murakkab al-ghairu al-mufid. Tui năn, bơni yơh tơpăn jenis ni kơ iâu ñu lĕ asma ghairu mutamakkin atau lĕ ism ghairu mutamakkin. Wallahu ta'ala a'lam. Dan tơƀuă nă kai video yang ke-18, ta akan hi mjai mơ̆ng gơ̆ng ma'rifah hŏng nakirah, insya Allah.